Чэбдик салгыннаах кыһыҥҥы үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көдөр иһитинэр хампаанньатыгар саҥа күн биэриини саҕалыыбыт. Бүгүн ахсынньы сэттис күнэ, нэдиэлэбит күнэ субуота буолар. Бука барыгытыгар үтүөкэннээх сарсыарданы баҕарабын. Сарсыардаттан биһиги бэйэ-бэйэбитигэр үтүө сыһыаммытынан холку, эйэҕэс сыһыаммытынан мичээр бэлэхтэһиэххэ, оччотугар үтүө эйгэ, эйэҕэс эйгэ тулабытыгар баар буолуоҕа. Этэҥҥэ сылдьыаҕыҥ, ыалдьымаҥ, дьэ уонна билигин биир чаас устата биһигинниин бииргэ буолуҥ. Эһин кытта бииргэ буолуоҕум ытааччы Нюргиана Ботуева. Уонна бүгүҥҥү субуота күн мантан салгыы күммүт-дьылбыт дьэ хайдах буолуоҕай? Арыый да тымныйыы дуу, бу курдук сылаас күннэр туруохтара дуу? Тускул билгэтин истиэххэ көрүөххэ. Үтүө сырдынан телевизоры көрөөччүлэр, бастаан туран Айыы Тиэ Хотун сылынан уонна билгэһит Бүгэ Хаан Айыы ыйы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Сэтинньи бу төтөрүнэн кэлбэтэх сылаас ый кэлэн ааста. Бу нуорматтан 15-17 градуһунан үрдүк. Атлантическай циклон аҕалбыт сылааһа буолар. Аны ахсынньы ыйбытыгар үктэннибит. Хайдах халлаан буолуой? Эрдэ эппитим курдук, сирбит сүнньэ хамсаан, тымныыбыт илин эҥэр улуустарга саҕарыйан иһэр. Ордук тымныы манна буолуо. Ол иһин былырыыҥҥыттан илин эҥэр улуустары киин улуустартан арааран, туһунан анаарар буолбутум. Маннык сымнаҕар тымныылар кэлээри тураллар. Ордук Чурапчыга, Ытык Күөлгэ 43 46 градустар бу ахсынньы 20 чыгылатын кэнниттэн түһүө. Дьокуускайга, киин улуустарга 37 42 градус үһүс декада саҕаланыытыгар түһүө. Онтон Бүлүү улуустарга 37 41 градус олох кылгастык нэдиэлэ курдук кэлэн ааһыа. Верхоянскайга 45-48 градус үһүс декадаҕа буолуоҕа, онтон Өймөкөөҥҥө биэс ахсынньы ый бүтүүтэ биллиэ. Маннык тымныылар былырыын ахсынньы ый саҥатыттан түспүттэрэ, онно тэҥнээтэххэ, сымнаһыар ахсынньы кэлэн иһэр диэн этиэҕи баҕарыллар. Билигин ахсынньы ый сэттэ күнүттэн 12 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тус кол. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 31 24 градус буолуоҕа, күнүскү өттүгэр 32 29 градус буолуоҕа. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 39-37, күнүһүн 33 38 градус тымныы буолуоҕа. Дьэ уонна Илин эҥэр улуустарга бу өрөбүл күн хаардаах буолуоҕа. Киин улуустарга, киин улуустарга суббота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 29 22, күнүһүн 26 24 градус буолуоҕа уонна сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 32 35, күнүһүн 30 35 градус буолуоҕа уонна киин улуустарга бу 29 сыылаах кыраһа хаардаах буолуоҕа, онтон өрөбүлгэ хаардаах буолуоҕа. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 16 24, күнүһүн 11 27 градус буолар. Онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34 33, күнүһүн 28 29 градус буолуо. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотаҕа уонна өрөбүлгэ 10-12 миэтэрэлээх күүстээх тыал түһүөҕэ. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ бу субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 10-17, күнүһүн 7-19 градус буолуоҕа. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24-23, күнүһүн 21-24 градус буолуоҕа. Дьэ уонна бу соҕуруулаах хаалуустарга эмиэ наһаа улахан тыаллар түһүөхтэрэ. Ол курдук кэлэр нэдиэлэҕэ оптуорунньук, сэрэдэ уонна чэппиэр күннэргэ 12, 13, 12, 14 миэтэрэлээх улахан тыаллар түһүөхтэрэ. Ити барыта сылаас уонна тымныы алгыны кытта охсуһуу түмүгэр буолуоҕа. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу субуотарга түүҥҥэ 32, 33, күнү 28, 34, онто кэлэр нэдиэлэҕэ 33, 36, күнүһүн 36, 37 уонна бэнидиэнньик бэнидиэнньик күн кыраһа хаардаах, оптуорунньук күн үчүгэй хаардаах, онтон сэрэдэ күн кыраһа хаардаах. Уонна Өймөкөөҥҥө бу маннык былырыын баччаларга Өймөкөөҥҥө биэһэн биэһэн биэс градустаах тымныылар турбуттара. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга бу суббота түүҥҥэ 37 29, күнүһү 36 26 градус буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 4 1, күнүһүн 4 2 4 3 градус буолар. Уонна өрөбүлгэ бэньиэниккэ эмиэ кыраһа хаардаах буолуоҕа. Дьаны Халыман дигир улуустарга. Халыман дигир улуустарга субуота бүгүн түүнүн 30-29, күнүһүн 30-33, онтон кэлэр нэдиэлэ сэрдэҕи чэппиэргэ 36-39, күнүһүн 37-38 уонна Халыма Индигир улуустарыгар бу нэдиэлэҕэ эмиэ хаара суох, уопсайынан бу улуустары бу эҥэр улуустарга олох хаара кэмчи буолла. Аны Арктика кэн улуустарга. Арктика улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 425, 23, күнүһүн 120, 121 градус буолуоҕа. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 429, 28, күнүһүн 26, 21 градус буолуо. Уонна бу өрөбүл күн манна эмиэ күүстээх тыал түһүөҕэ сөкүүндэ 11-13 миэтэрэлээх. Дьэ күммүтүгэр буола эстиилэр бу ыйга олох өрөөмөөрү гыннылар. Ыйа бу нэдиэлэ аайы баар. Ол курдук бу нэдиэлэҕэ эмиэ сэттис ахсыс чыһыыларга түөрт үс бааллаах эстии буолуо уонна уон биирис уон иккис чыһыыларга үс икки үс бааллаах эстиилэр буолуохтара. Онон бу күннэргэ сэрэнэн сылдьын уонна то ордук транспордаах дьоннорго бу күннэргэ эмиэ сэрэхтээх буолун диэн биллэрэбит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, өйүк ситээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕар ыйааччы, сайаҕас санаалааччы, иичээни этээччи, билиини биэрээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит билгэ хаан, бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Хорсун хоодуот санаалаах Алексей Никифоров диэн ыччат аатын үгүс дьон-сэргэ билэр уонна истиҥник саныыр. Ол курдук үгүс ситиһиилээх, талааннаах спортсмен бэйэтин олоҕун кэрэйбэккэ уһулуччу хорсун быһыыны оҥорбута. Кини аатыгар хаһыс даҕаны сылын ыччат дьон күрэхтэһии ыыталлар. Бу туһунан дьэ көрүөххэ. Эрэллээх доҕор, үтүө сүбэһит, хапсаҕайга Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастара, көҥүл тустууга маастарга кандидат, бойобуой охсуһууга Уһук Илин чемпионатын призера, самбо, ушу, гриплинг чемпионаттарын элбэх төгүллээх кыайыылааҕа, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет юридическай факультетын выпускнига. Бу барыта Алексей Никифоров туһунан. Ситиһиилээх спортсмен, кэскиллээх эдэр киһи 2015 сыл сайыныгар оҕону быыһаары олоҕун толугурбута. Алексей Александрович Никифоров 1991 сыллаахха тохсунньу 18 күнүгэр Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 2008 сыллаахха Дьокуускай куорат иккис нүөмэрдээх оскуолатын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ. Нөмүгүгэ Хаҥаластааҕы оҕо спортивнай оскуолатын филиалын Дьокуускай куорат үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай оскуолатын иитиллээччитэ этэ. 2008 сыллаахха Дьокуускайдааҕы милиция үрдүкү оскуолатыгар туттарсан киирбитэ, Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка юрист идэтигэр көспүтэ. Алексей Никифоров аатын үйэтитиитигэр элбэх үлэ барар. Онтон биирдэстэрэ Боотурдар оонньуулара. Боотурдар оонньуулара 2016 сылтан ыытыллар, быйыл сэттис төгүлэ. Тэрээһини ыччат министерствота, Өрөгөй спорт киинэ, Алексей Никифоров биир дойдулаахтара уонна урбаанньыктар өйүүллэр. 2011-12 сылларга Ийэ дойдутугар ытык иэһин төлөөн, 2014 сыллаахха хапсаҕайга Саха сирин успуордун маастарын нуорматын толорбута. 2015 сыллаахха юрист идэтин баһылаабыта. Төн бэйэм Мукучу спорт школатыгар бу хапсаайга дьарыктаммыт буоламмын онно мин тренерим оттон Ахир убаастабыллаах тренерэ Иванов Михаил Васильевич хас дьарыкпыт аайы кинини холобур курдук оҥорооччу, кини бичиктэрин көрдөрөөччү, кини барҕыыларын, кини техникатын, ону кинини биһиги холобур оҥостоммут, кини хайдах хамсанарын үтүктэммит хайааммыт миэхэ холобур булааччы Өлөксөй. Бэйэтэ киирсэрин оттон бу ыһыахтарга буоллун, күрэхтэһиилэргэ буоллун бэйэммин көрөммүн ону үтүктэммин оннук техниканы тутта сатааччым. То онно мин бу билигин общественнай үлэнэн бу дьарыктанабын. Ону бу Өлөксөй эмиэ бу 15 сыллардаахха, 14 сыллардаахха инник үлэлээбит буолан, кини биһиэхэ эмиэ биһиги инники үлэлээбит киһиэхэ эмиэ холобур курдук буолар буоллаҕа дии. Ону кини үлэтин бу биһиги салгыы сылдьыбыт кэбээйибитин ааттатабыт. Алексей Никифоров үтүө аатын үйэтитэр сылтан Дьокуускай пригороднай сэлиэнньэтигэр кини аатын сүгэр спортивнай комплекс арыллыбыта, төрөөбүт-үөскээбит сиригэр Кэбээйи Мастааҕар өйдөбүнньүк туруоруллубута, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка сыллата анал бириэмийэ туттарыллар итиэннэ сылын ахсын Алексей Никифоров кэриэһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи боотурдар оонньуулара ыытыллаллар. Алексей Никифоров кылгас эрээри чаҕылхай олоҕо, олоҕун толук уурбут хорсун быһыыта хас биирдиибитигэр холобур буолар. Кини үтүө аата үйэлэргэ умнуллубат, кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдиллэр, саҥа саҕахтарга сирдиир, үрдүк чыпчаалларга угуйар. Спорка үрдүк ситиһиилэри бастатан туран саҕалаабытын хаалларбат киһи ситиһэр диэн Алексей Борисов, Андрей Лазарев, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Алексей Никифоров сырдык кэриэһигэр кини хорсун быһыытыгар сүгүрүйэн, устудьуон ыччат доҕотторбут хаһыс даҕаны төгүлүн бу бэртээхэй күрэхтэһиини ыыталлар. Ол курдук Боотурдар оонньуулар 2024 буолаары турар. Бу туһунан биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр уолаттар. Зёма өрөспүүбүлүкэтээҕи ыччат түмсүүтүн бэрэссэдээтэлэ Алгыстаан Софронов үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Уонна Зёма салайааччытын аппараатын салайааччыта Александр Ноговицын. Үтүө сарда. Үтүө сарда. Бу олох уруккуттан хаһыс да сылын тиигин быспакка, эһиги өссө бу тэрээһинин кэҥэтэҥҥит дьэ ыыта сылдьаҕыт быйылгы дьылга оттон хайдах буолуоҕай, ханна ыытыллыаҕай? Оттон быйылгытын уже иккис төгүлүн Триумф өрөгөй спорт киинигэр ыытыллан эрэр. Ол иннинэ оттон наар модуҥҥа ыытар этибит. Онтон уже бу күрэхтэһиибит аат сүгэн, кэҥээн, дьоҥҥо биллэр-көстөр буолан көрөөччү даҕаны биһирэбилин ылан диэххэ да көрөөччү өлбөөн улахан оҕус эйгэҕэ киэҥ иһиргэ тахыахайын диэммит былырыҥҥыттан Триумфка ыытан саҕалаабыппыт. Ону кутуутун быйыл эмиэ Триумфпута ыытан эрэбит. Көрөөччүлэр биһи сабаҕалыырбытынан балтараа тыһыынчаттан икки аҥаар тыһыынчаҕала киһи кэлиэхчэ курдук диэн көрөөччүлэр. Оннуттан кыттааччыларбыт быйыл буллаҕына оҕуһунча кэриҥэ буолуулар. Тоопсай 16 хамаанда турда бүгүҥҥү күнүнэн. 2016 сыллаахтан аҕалаан бу маннык ыытан саҕалаабыт. 2016 сыллаахтан ыла Алексей Никифоров оттон сырдык кэриэһигэр диэммит кини аатын үйэтитии, кини хорсун бэйэтин отун быһыытын биһи дьоҥҥо эмиэ көрдөрөн, кэпсээн диэби курдук биһи геройбут буллаҕа дии бэйэбитигэр. Кини эмиэ бэйэтин кэмигэр, бэйэтин сааһыгар, студенныы сылдьар кэмнэригэр оттон бу ыччат тэрилтэтигэр дьуомаҕа эмиэ оттон бэйэтэ салайааччылыы да сылдьан, эмиэ сүүрэн-көтөн диэби курдук эмиэ бэйэ киһитэ буолар, биһиэхэ биһиэхэ оттон холобур буолар убай кэриэтэ киһибит диэн. Александр, дьэ, оттон манна бары кыттыһан, устудьуоннар бары кыттыһан көхнөн буолар буоллаххыт дьэ. Онутун бу маннык тэрээһиннэр ыытар ыытыллар суолтата эн туоххаһытар дии саныгыный бэйэҥ? То маннык тэрээһин ыытыллар буоллаҕына билиҥҥи ыччаты уопсайынан түмүү булар. Уопсайынан күрэхтэһии нөҥүө буоллун, тэрээһин нөҥүө буоллун ыччаттар бэйэлэрин кыттарын күрэхтэһэн түмсэллэр уонна хаамыы сүрүн сылы буоллаҕына бу бэйэбит уолбут, убайбыт Алексей Никифоров аатын үйэтитии хорсун быһыытын маннык дьоҥҥо-сэргэҕэ маннык билиһиннэрии буолар буоллаҕа дии. Онтон билиһиннэрии өттүгэр бу Алексей Алексейи сырдатыы билиһиннэрии чааһын холобура хайдах көрдөрөөтү? Стенде баар дуу? Биһиэхэ ол чааһын булаҕын биһиги эрдэттэн туохпутугар видеонан көрдөрөбүт, тарҕатаммыт. Уонна буолар күнүгэр бу үөрүүлээх аһыллыытыгар биһиэхэ Ону представление көрдөрөт быйыл биһиэхэ ону оҕолорбут архивлар көмөстүлэр. Театрализованная постановка. Кини олоҕун кини олоҕун көрдөрөр. Уонна ону таһынан биһиэхэ туох баннердаахпыт, ол баннерыгар кини бэйэтин биографията, олоҕо барытын сурулуһа дьону дьоннор ааһан иһэн ааҕаллар, интириэһиргииллэр ааспыт сылларга. Ону таһынан биһиэхэ ол экраҥҥа видео кини олоҕун видеотыгар көстүөхтээх. Хаһан буолаары турарый? Субботаҕа бүгүн 7 декабря киэһэ 7 чаастан буолуттаах аһыллыыта оннуттан быйыл кыратык иһин таһын уларытан биэрдибит күн устата наһаа дьон кэлэн хороҕор күнү быһа олорон эмиэ сылайан хаалар онон биһи үксүн инник буолбатын туһугар ламмыт күннээҥи программатын киэһэҥҥэ түһэрэн биэрдибит эбэтэр арыллыытын уонна сүрүн хапсыһыыларын барытын киэһэ оҥордубут именно уоттаах-күөстээх эҕэрдэ тыллардаах кыракый выступлениялаах кэнсиэрдээх дьоно игин диэбит ол иһин үгүс дьону барытыттан сэттэттэн мустуу аҕаланар диэн алтаттан мустуу сэттэттэн саҕалааһын диэн Триумфка. Триумфка. Өрөгөй спорт киинигэр киэһэ буолар. Көрөөччүлэр кэлиэхтэрин сөп. Көрөөччүлэр кэлиэхтэрин сөп, буор босхо аан аһаҕас, төһө баҕар кэлэн. Кимнээх дьаманнык киирсиэхтэрэй уонна түгэнинэн туһанан спонсордаргытыгар дьамахтаныаххытын сөп? Тун Муҥутуур оттон хаамыыта биһи бэйэбит өйөбүлбүт буоларыттан быйылгы даҕаны былырыыҥҥы даҕаны да сууфуу буолар. Сууфуу буллаҕыттан биһиэхэ эмиэ күүс-көмө оттон тэрээһин помещение диэххэ да, помещение да өттүнэн, араас үбүлээһин да өттүнэн да, полиграфиябыт да өттүнэн оттон хаамай күүс уох буолар биһиэхэ сууфуу буолар. Ол кэнниттэн махталбытын эмиэ тиэрдиэхпитин баҕарабыт биһи бэйэбит төрүкү министерство молодежибытыгар, ыччат тэрилтэтигэр. Онон кинилэр эмиэ сүдү күүс оҥороннор да бу сурук чааһыгар, туох чааһыгар барытыгар да кинилэр баар буоланнар бу көҥүлү ыларга ити сүүрэргэ көтөргөттөн кинилэргэ улахан махталбын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Оннуттан бу хас биирдии көрүҥҥэ быйыл да бириспит эмиэ үчүгэй соҕус. Хас биирдии көрүҥҥэ үһүс миэстэҕэ, например, 10 тыһыынча диэбит курдук, бастаабыкка хорохторго 5 тыһыынча диэбит курдук. Ону ити туруорбут биһиэхэ тэрилтэлэрбит араас өлбөхтөр. Онуттан олорго барыларыгар истиҥ махталбытын тиэрдэбит, онуттан кинилэри кытта үлэлэһэрбит, онуттан эрэлбитин кинилэргэ тиэрдэбит. Сара Александр, ыҥырыы курдук этиэххэ көрөөччүлэргэ. Бүгүн киэһэ Алта көрүҥ, кыттаһыҥ диэн. Үтүө кэһиннэн бу киһи алтаттан бүгүн барыгытын бу Өрөгөй спорт киинигэр ыҥырабыт. Ону эһиитин кэтиэхтэрэ буоллаҕына үөрүүлээх аһыллыы, финальнай хапсыһыылар уонна хаҥа көрүҥ балык былдьаһыыта диэн тугу кэлэн сэргээн көргүтүгэр ыҥырабын барыгытын. Аха. Ити хаҥа көрүҥ эмиэ кырдык билиһиннэрэн аһыаххара. Кэлин көрөллөрүн курдук. То бу балык былдьаһыытын буллаҕына бэйэтэ бу бэйэбит өбүгэбитин ютар хапсаайга бу кыртын баарынныыр. Ону маннык кинилэргэ оннук балык быһыытынан маннык мээчик баар буолар. Ону булан арыыны биһи халтырыйарын курдук гына ити собо халтырыйар ди. Оннук тураллар уонна мээчиги туппутунан кини утаралаһааччытын муннугар тиэн уруохтаах мээчигин. Ол анараа киһи төттөрүтүн мин муннукпар тиэн уруохтаах. Ону ол ким түргэнник тиэн уурар, ол киһи кыайар курдук буолар. Онно ким сымса, ким толкуйдаах, ким күүстээх ол кини кыайар. Аха. Кыттааччылар бары студенттар. Студенттар. Төһө хайаапка киирдэ уопсайа? 16 улуу заявкада оҕоһон кыттааччы. Аха. Чар алгыс ыҥырыкка. Сон бу тэрээһин норуокка биллэрин курдук боотурдар оонньуулара диэн аат сүгэһэрдэр. Онон бу өлбөх киһиэхэ сүрэҕин долгутар киһи кэтэһиилээх күрэҕэ буолар. Онон дьон бөҕөтө ыйыталаһар хаһан буолар диэн Онон төгүл хатылыыр буоллахха, ахсынньы сэттис күнэ, нэдиэлэ субуотатын күнэ, киэһэ сэттэ чаастан спорт өрөгөй киинигэр Триумфка. Сөп, дьэ уолаттарга барҕа махтал буоллун. Маладьыастар бу курдук түмсэҥҥит, өссө даҕаны маннык уолгут аатын, табаарыскыт үтүө аатын ааттата сылдьаргытыгар, онтон бу курдук ситим өссө уһаан, тэнийэн, үйэлэнэн иһэригэр баҕарабыт. Махтал буоллун, онон дьэ күндү көрөөччүлэр кэлээриҥ бүгүн киэһэ Триумфка, киэһэ 6 чааска үтүө уолбут аатын Алексей Никифоров аатын бу курдук ааттата сылдьар ыччаттаахпытынан биһиги киэн туттуохха. Саха буолан сандаарыҥ, киһи буолан килбэйиҥ диэн этиинэн сиэттэрэн Дьокуускай куоракка иккис төгүлүн һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан аныгы искусство выставката тэриллэн үлэлиир ойуур бичик уонна тыл биир ситимҥэ киирэн саҥа көстүү буолан дьон болҕомтотун тардыан тардар. Ол курдук быыстапка анал тэрээһинэ хоһоонунан дьүһүйүү киэһэтэ соторутааҕыта буолла. Тэрээһин туһунан Саха Республикатын Национальнай библиотекатын медиа-киинэ бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Сүрэхпэр уот саҕар, сүгүрүйэр сахам тыла. Тыл туһунан тыл, айар куттаах эдэр дьон ийэ тыл тула мустан хомой хоһоонунан этэн-тыынан истиҥ киэһэ буолан ааста. Маннык хабааннаах тэрээһин номнуо иккис төгүлүн ыытыллар. Худуоһунньуктары, поэттары түмэн аныгылыы ааттаан перформанс, ол эбэтэр хоһоонунан дьүһүйүү киэһэтэ. Тэрээһин «Һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан аныгы ускуустуба быыстапкатын чэрчитинэн ыытылынна. Бырайыагы Худуоһунньуктар сойуустара национальнай библиотека уонна Саха сирин култуурата түмсүү тэрийэллэр. Урут холобура оҕотоҕун хайдах эрэ бэйэм бэйэҕэр айа-тута суруйа сылдьыбыт буоллаххына, билигин атын суруйааччылары, худуоһунньуктары кытта билсэҥҥин уже биир туох буолар буоллаҕын дии эйгэ эйгэ тэриллэр. Оннуттан айар үлэбэр аһаа мин хас даҕаны саха тылыгар анаан хас да хоһоон суруйдум. Ыччат болҕомтотун тардаары, аныгы ускуустуба эгэлгэ көстүүлэрин сайыннараары хоһоон киһитин омуктуу перформанс диэн ааттаабыттар. Дьол ханна олорорун. Сурастылар оҕолор. Хомус уонна электроннай муусука доҕуһуоллаах саха дорҕоонун дьүһүйүү биэчэрэ саҥалыы тыыннаах буолла, дьон сэҥээриитин ылыан ылла. Биэчэргэ ыҥырыылаах суруйааччылар эрэ буолбакка, көрөөччүлэр кытта айар дьоҕурдарын көрдөрдүлэр. Нууччалыы хоһоон суруйар ыччаттар эмиэ кэлэн бардылар. Бу эмиэ интэриэһинэй көстүү дии саныыбын. Ол аата бу айа сылдьар оҕолор төрүт тылларынан, ийэ тылларынан айыахтарын эмиэ баҕаралларын бэлиэтэ. Оттон тылы ойууннан дьүһүйэр быыстапка өссө да салҕанар. Һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан аныгы искусство быыстапката ахсынньы 10 күнүгэр диэри Арт-ситим галереяҕа туруоҕа. Ирина Филиппова, Петр Егоров, Саха Республикатын Национальнай библиотекатын медиакиинэ. Мантан ылата хас биирдии дьиэҕэ аптаах, алыптаах Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктааҕы тыын тута киирдэ. Уоннаттан бу күннэргэ төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр, ийэлэр, аҕалар дьэ эрдэттэн бэлэх-туһах ылан бэлэмнээх сылдьаргытыгар диэн. Ол курдук үгүс көрөөччүлэр оҕолор Тооку ханаалын сөбүлээн көрөллөр. Маныаха дьэ Тооку геройдарын эһиги оҕолоргутугар наһаа үчүгэй бэлэх гына биэриэххитин сөп. Ол курдук Сказка Бэйби маҕаһыыҥҥа тиийдэххитинэ бу курдук кырачаан биһиги дьоруойдарбытын Тооку ойулук персонажтарын ылаҥҥыт оҕолоргутугар үөрүүнү бэлэхтиэххитин сөп. Онон саха телевидениетыгар эһиги Тооку ханаалын көрүҥ, оҕолоргутугар сахалыы тылынан ойулуктары таптаан көрөргө олох кыра хаастарыттан үөрэтиҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы баран иһэбит. Ол курдук бу күннэргэ Дьокуускайга Арассыыйатааҕы анал Олимпиада хамсааһынын сайыннарар соруктаах адаптивнай физическэй култуура доруобуйаларыгар кэһиилээх оҕолор сайдыыларыгар уонна социумҥа киириилэригэр тирэх диэн республикатааҕы семинар буолла. Манна Сахабыт сирин араас муннуктарыттан физкультура учууталлара, тренердар, педагогтар кэлэ сырыттылар. Бу туһунан көрүөххэ. Өссө 60 сылларга аан дойдуга доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо анал олимпиаданы олохтуур туһунан этиилэр олоххо киирбиттэрэ. 25 сыл ынараа өттүгэр бу хамсааһын Россияҕа кэлэр уонна күн бүгүҥҥэ диэри тыһыынчанан киһи талаанын сайыннарарыгар, дьоҕурун киэн эйгэҕэ көрдөрөрүгэр кыаҕы биэрэр. 2019 сыллаахтан анал олимпиада Саха сиринээҕи салаата Феодосия Васильевна Габышева салайыытынан тэтимнээхтик үлэлиир. Элбэх улуустара олус көхтөөхтүк кытталлар. Уус Алдан, Таатта, Амма, Нерюнгри оройуона, Мирнэй, Верхоянскай, онтон даҕаны атыттар. Инникитин бу кэскиллээх, тоҕо диэтэххэ биһи оҕолорбутун араас хайысханан хайыннарыахтаахпыт. Бары оҕо талааннаах диэммит этэбит, ол иһин доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго эмиэ маннык болҕомто ууруллуохтаах. Маннык эмиэ атын хамсааһын бу онкологиянан ыалдьар оҕолорго «Учим, знаем» диэн улахан хамсааһын эмиэ ол сыл 2019 сылга тэрийбиппит. Онон бу оттон араас категорияларга оҕолору кытта маннык дьарык уонна оҕолору сайыннарар араас үлэлэр барыахтаахтар. Адаптивнай спорт эрэллэрин булууга, үөрэтиигэ, такайыыга үгүс оскуола ылсан үлэлэһэр. Биир бастыҥ көрдөрүүлээх үөрэх кыһытынан Дьокуускай куораттааҕы 34 нүөмэрдээх анал орто оскуола буолар. Биһиги оскуола 2020 сылтан Россиятааҕы анал олимпиадаҕа тирэх оскуола буолабыт Саха Республикатыгар. Онуттан сүүрбэ сылтан сүрдээх элбэх үлэ ыытылла турар диэххэ наада. Онуттан бу анал олимпиада именно бу доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго сүрдээх көмөлөөх, кинилэр кинилэри спортка угуйар, киэҥ эйгэҕэ таһаарарга сүрдээх көмөлөөх дии саныыбын. Онуттан бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ дээх элбэх бу республикаттан физкультура учууталлара кэлэннэр кыттыыны ыла сылдьаллар. Адаптивнай физическэй култуура доруобуйаларыгар кэһиилээх оҕолор сайдыыларыгар уонна социумҥа киириилэригэр тирэх диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи семинар Саха сирин араас муннуктарыттан сүүстэн тахса киһини биир сиргэ түмтэ. Манна адаптивнай спорка үлэлэһэр физкультура учууталлара, тренердэр, педагогтар, экспертэр кэллилэр. Сыала-соруга диэн бу Саха сиригэр специальнай олимпиаданы доруобуйанан хааччахтаммыт оҕолорго сайыннарыы диэн. Отонно биһиги буолла хайдах бу именно биһи учууталларбыт хайдах үлэлииллэрин уонна бу арааһынай мастер-класстары көрдөрүөхтэрэ уонна биһи буолайын именно кэпсиэхпит хайдах бастакы специальный олимпиада Саха сиригэр буолуохтааҕын туһунан уонна хайдах ыытыллахтааҕын туһунан онно барытын сырдатыахпыт. Манна биһи өйдүөхпүтүн наада. Бу доруобуйанан хааччыллаах оҕолорго Спорт кинилэр олоххо киириилэригэр, олоххо бэйэлэрин миэстэлэрин булууларыгар хаамай сөптөөх дьарык буолар. Ол иһин буоллаҕына бу Дьокуускай куорат коррекционнай школаларыгар уонна оттон бу республика да бары коррекционнай школаларыгар спорт өттүн үчүгэйдик табан илдьэ сылдьаллар. Тэрээһин ыҥырыылаах ыалдьыта Арассыыйатааҕы анал Олимпиада генеральнай дириэктэрин бастакы солбуйааччыта Мария Сергеевна Ракова Саха сирин спортсменнарын, тренердэрин таһымын үрдүктүк сыаналыырын бэлиэтээтэ. Кини этэринэн, сыллата биһиги эрэллэрбит көрдөрүүлэрэ тубустар тупсан иһэр. Действительно, для меня это любимый регион, поскольку 5 лет назад в Верхоянске мы его открывали здесь специальную Олимпиаду России. И, конечно, безусловно, я полюбила этот край. Что касается спортсменов, то вот, как я уже отметила, 5 лет уже развивается инклюзивная программа. И я рада, что сегодня здесь снова на этой земле с приятной новостью, что специальная Олимпиада России и специальная Олимпиада в Республике Саха-Якутия продолжает развитие инклюзивного движения. И еще на один год мы сможем поддержать инклюзивный проект и, соответственно, сделать наших спортсменов еще более сильными для того, чтобы они могли сражаться во всероссийских соревнованиях. Семинар программатынан бастыҥ экспертэртэн маастар-кылаастар, үөрэхтэр, санаа атастаһыылара баар буолуохтара. Аскалон Семенов, Артем Алексеев, Саҥа күн, Дьокуускай. Үтүөнү үксэтэ кэрэни кэрэхсии сылдьыахха күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн сарсыарда биһиги дьэ Абый оройуонун талба талааннааҕа ырыаһыт, тойуксут, хоһоонньут, Абый бастакы мелодиһа, хомусчут, алгысчыт, саха музыкальнай инструменнар маастара, олоҥхону толорооччу, кыраайы үөрэтээччи Прокопий Егорович Слепцов Ойуун Борокуопай 105 сыла диэн тиэмэнэн кэпсэтэбит. Ыалдьыттарбытын кытта көрсүөҕүҥ. Ол курдук Марк Николаевич Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыка колледжын уһуйааччыта, Саха Республикатын култууратын туйгуна Надежда Варламова Надикан үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Абыйтан кэлэ сылдьар ыалдьыттаахпыт. Ол курдук Абый улууһун дьаһалтатын култуураҕа уонна духовнай сайдыы салалтатын салайааччыта Айталина Унарова. Үтүө күн. Дьэрэ Надикантан саҕалыахха бу Абый ааттаах-суоллаах, талааннаах киһитин туһунан дьэ үбүлүөйдээх сылын бэлиэтээр сылдьаҕыт. Прокопий Егорович Слепцов Ойуун Борокуопай диэн саха талба талааннааҕа. Кини сахалыы культураны бэйэтэ сөргүтэн, сөргүтээччи, тарҕатааччы уонна кини хоту дойду сахаларын фольклорун илдьэ сылдьар киһи этэ. Ол курдук буоллаҕына кини элбэх да араас өрүттэриттэн талаан талааннаах киһи буоларын биһиги дьоҥҥо-сэргэҕэ өссө биирдэ чуолаан көрдөрөөрү гынабыт. Ол курдук элбэх республика таһымнаах тэрээһиннэри ааспыттара, аны ааһа тураллар. Бүгүн биһиэхэ долгутуулаах күн. Тоҕо диэтэр бүгүн Саха тыйаатыр Алампа саалатыгар биһиги Ойуун Борокуопай аатынан ыытыллар айылҕаттан айдарыылаах диэн аһаҕас фольклор көрүҥнэригэр күрэхтэһии кыайыылаахтар ааттарын билиэхпит. Ол курдук икки кылаан кыайыылаахтар бүгүн үрдүкү сыанаҕа ааттара ааттаныаҕа. Билигин эттэхпинэ бу биһиэхэ улахан үөрүүбүт диэн Прокопий Егорович төрөппүт сиэнэ Юлия Сергеевна Шкодина салайааччылаах Миллениум ансаамбыл кылаан кыайыылаах аатын ылла үҥкүү категориятыгар уонна Сахасталина Гаврильевна Колесова Томпоттон Кириэс Халдьаайыттан кыттааччыбыт биһиги ытык кырдьаҕас кыттааччыбыт 90 сааһа. 90 сааһын бэлиэтээбитэ. Ол курдук биһиги ыыппыт музыкальный колледж өҥөтүнэн ыыппыт күрэхпит элбэх да элбэх 400 кыттааччыны түмтэ уонна түмүкпүт бүгүн биллэр уонна Дьокуускайтан, Мэҥэттэн, Бүлүүттэн уонна элбэх уонна Абыйтан кыттааччылар баар буолуохтара диэн биһиэхэ улахан долгутуулаах күн. Ол курдук уонна АГИКИ Арктикатааҕы институт культура уонна искусство института тэрийэр музыка уонна музыка уонна фольклор түмэлэ тэрийсибит уонна Абый улууһа тэрийсибит улахан күрэхтэһии түмүгүн эмиэ бүгүн онно билиэхпит. Ол күрэхтэһии диэн уустар музыкальный инструмент уустарын киэнэ. Ол туһунан Айталина Алексеевна. Дэгиттэр талааннаах киһи. Биһи Абый улууһун хаамай талааннаах, киэҥ туттар киһибит. Эпикка курдук мелодист, ырыаһыт, музыкальный инструмент, музыкальный инструменнары оҥорбут маастар Прокопий Егорович Слепцов Ойуун Борокуопуйга анаан 105 сылыгар анаан республикатааҕы наследие Прокопия Егоровича Слепцова Ойуун Борокуопай диэн күрэх тэриллэн бүгүн киэһэ түмүгэ биллэр. Республикабыт араас улуустарыттан кыттаннар, маастардар, биддии кыттааччылар аҕыс киһи буолла. 17 музыкальный инструмент киирдэ. Онон бу кинилэргэ бүгүн гала, гала-концертка гран-при кыайыылааҕар уонна анал номинация кыайыылаахтарыгар наҕараадалааһын буолуоҕа. Олох ыраах сиртэн Абыйтан кэлэн дьэ бу улахан киэҥ далааһыннаах тэрээһин ыыта сылдьар эбиккит. Онто дьэ Абыйга бэйэтигэр хайдах үлэ барарый, хайдах олороҕутуй диэххэ тэрээһиннэри хайдах тэрийэн ыытаҕытый? Абый улууһугар Ойуун Борокуоппуйга анаан үрдээх элбэх тэрээһиннэр аастылар. Бэйэтэ төрөөбүт нэһилиэгэр, Майыар нэһилиэгэр национальнай наследка эмиэ элбэх ыһыахтартан иин саҕалаан элбэх тэрээһиннэр аастылар. Сөп, оттон дьакылаан кайылаахтары биллэрэбит диэтигит. Олох кыдьык эргиччи дэгиттэр талааннаах эбит. Сатаабата диэн уох эбит Дьикти дии. Оттон кини аатын бу үөрэтэр, чинчийэр ыччат төһө элбэхтэр идэ? Устудьуон ыккардыгар да буоллун, үөрэнээччилэргэ да буоллун. Оннук бу Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледж фольклор салаатыгар Ойуун Борокуопай ырыалара толороллор. Ол курдук специальность кылааһыгар уонна ансамблга олор толороллор. Уонна биһиги үөрүүбүтүгэр диэн биһиги коллегабыт Арчыына Варвара Степанова аан дойду хомусчут, виртуоз хомусчута кини Ойуун Борокуопай ырыатынан клип устан сүрэхтээбитэ. Ол курдук биһиги Мэҥэ Хаҥаласка ити клиби эмиэ сүрэхтээри турабыт. Бу ахсынньы 18 күнүгэр улахан кэнсиэр буолуохтаах. Ол курдук бу биһиги улахан үөрүүбүт диэн быйылгыттан Ойуун Борокуопай научнай өттүттэн кини айар үлэтэ көрүллэн эрэр диэн улаханнык киэҥник туттабыт. Мин бэйэм улахан үөрүүбэр диэн биһиги кулун тутарга Абыйга баран бара сылдьыппыт, тиийэ сылдьыппыт Варвара Егоровна Дьяконова уонна мин онно Екатерина Прокопьевна Черемкина Ойун Борокуопай төрөппүт кыыһа бараммыт кини нэһилиэстибэтин, кини айбыт музыкатын, кини дэгиттэр талаанын туһунан эт кулгаахпытынан истэн кэллибит, көрөн кэллибит, архивын көрдүбүт уонна махталбыт улахан Абый улууһугар биһиэхэ улаханнык көмөлөспүттэрэ. Ол биһиги үлэбит түмүгэ база данных киирэр. Уус Уйаана уонна Абый эҥэр ыытыллыбыт экспедициялар бары түмэл түмүктэнэн база данных оҥоһуллан хас биирдии чинчийээччи, уһуйааччы туттарын курдук. Уонна бу үйэлэргэ симэлийбэт курдук барыта биир сиргэ хараллан уонна дьоҥҥо аһаҕас буоларын туһугар биһи үлэлии сылдьабыт. Уонна биһи улахан үөрүүбүтүгэр научнай ыстатыйабыт тахсыбыта «Традиционная культура» диэн олус киэҥник биллэр сурунаалга Варвара Дьяконовалыын суруйбуппут. Бу барыта АГИКИ приоритет 2030 диэн программанан ааспыта бу үлэ. Дьэ, Абый мааны кыргыттарыгар эҕэрдэ буоллун, махтал буоллун. Бу курдук ааттаах уоллаах дэгиттэр биир дойдулааххыт туһунан ааттата үйэтитэ сылдьаргытыгар уонна биһиги араадьыйабытыгар эмиэ бу көмүс фондаҕа эмиэ киирдэ. Онон дьэ үйэлэнэ туруохтун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, саха телевидениетыгар биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан-минээн туһалаах биэриилэри, иһитиннэриилэри быыстала суох таһаара турабыт. Ол курдук, хас оптуорунньук чэппиэр ахсын 11 кэнниттэн асчыттар биэриини көтүппэккэ көрө-көрүҥ, тускутугар туһаныҥ, минньигэстик аһааҥ. Уопсайынан артыыс туох спортсмен курдук. Наар үлэлии сылдьыахтаах. Ол иһин биһи сериалларга ин сөбүлэһэн, холобура бириэмэлээх буоллахпын сайынын уоппуска кэмигэр отой үөрүүнэн сөбүлэһэммит үлэлиибит. Эһиги бэҕэ талбакка баттар оолу дии. Уох Режиссер анаан биэрэр. Биһиги уопсайынан артыыстар идэбит зависимый оҕус. Холобура режиссер эйигин ханныгар оруолга көрөр буоллаҕына холобура худсовет диэн баар режиссер эйигин холобура отой оруола да холоруоххун сөп ханнык эрэ кэмҥэ Отто ханнык эрэ спектакль баса буоллаххына ылаллар ону буола биһи чэ оруол били күүтээһин диэбит курдук уонна үчүгэй оруолга тигистэххинэ эмиэ дьол курдук үөрүү Ото мин маны ханыыбын ээ артыыс буолбатаҕым эбитэ буоллар ханна баар үлэлиэм этэ үөрэхпэр үчүгэй этим. Хин ханна баҕар үлэлиэм этэ гынан баран кэлин ханыыбын ээ. Артыыс буолбутум наһаа да үчүгэй, наһаа да хөпкө бэйэбэр хөптөөх идэни талбыт эбиппин диибин. Ол астына астына үөрэ көтүлэн. Тоннук. Үөрэ үөрэ Омуннаах олоҥхо ыллыктаах суолунан айан, ол курдук саха биир ытык олоҥхоһута Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэ аатын үйэтитэр сыаллаах Биэчэрэ дьоро киэһэтэ диэн видеоролигы Иван Спиридонович Семенов аатынан норуот театрын режиссера Саина Васильева устаныытта көрүөххэ, кэрэхсиэххэ. Өбүгэлэрбит урааҥхай сахалар кыһын устата тоҥ-чэҥ кырыылаах балаҕантан быкпакка чуҥкуйан олордохторуна, улуу олоҥхоһут ааны аһан киирдэҕинэ, дьиэ иһэ сырдаабыкка дылы буолара. Көмүлүөк оһохторун тигинэччи оттон, олоҥхоһуттарын үс түүннээх күнү мэлдьи олоҥхолотон, күннэрин-дьылларын барыыллара эбит. Бүтэй Бүлүүгэ олоҥхо уутуйан сайдыбыт түөлбэтинэн Үөһэ Бүлүү улууһа буолар. Фольклористар Үөһэ Бүлүүттэн 54 олоҥхоһут аатын булан сурукка тиспиттэр. Ойуччу миэстэни Ороһуттан төрүттээх олоҥхоһут Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэ ылар. Федор Тимофеев биэчэрэ дойдутугар эдэр сылдьан олоҥхолообута иһиллибэт, биллибэт эбит. Кини Бодойбоҕо сылдьан олоҥхолоон барбыт диэххэ сөп. Көмүстээх тайҕаҕа өр тэлэһийэ барарыгар кэргэннээх икки оҕолоох эбит. Бүөтүр Тобуруокап 1985 сыллаахха Ороһу ыччатын кытта көрсүһүүгэ өбүгэлэрбит үгэстэрин, саха төрүт культуратын өрө тутан сөргүтэ сылдьыҥ, мин Ороһум оһуохайдьыттарыттан, олоҥхоһуттарын сүдү айымньыларын иҥэн-тоҥон истэн, өйбөр хатаан, уһун кэмҥэ умнубакка илдьэ сылдьан, кинилэртэн үөрэнэн суруйааччы буолбутум диэн этиммитин Ороһу нэһилиэгэ кинигэҕэ суруллубут. Биэчэрэ тайҕаттан кэлэригэр бөдөҥ кыһыллыҥы хааннаах кыраһыабай киһи этэ. Ойоҕо Такаата Ылдьаана сүөһүтүн, сылгытын тутан ньир-бааччы олорбута диэн дьон кэпсиирэ. Академик Алексей Павлович Окладников 1995 сыллаахха тахсыбыт үс туомнаах академическай үлэтигэр фольклорист Сэһэн Боло хомуйбут номохторун уонна үһүйээннэрин туһаммыт уонна Федор Николаевич Тимофеев биэчэри кэпсээбит үһүйээннэрин барыларыттан саамай толорулара диэн үрдүктүк сыаналаабыт. Биэчэрэ төрөппүт уола Петр Федорович Тимофеев Бөтүрүүскэ оһуохайдьытынан букатын эдэр эрдэҕиттэн биллэн барбыт. Кырдьаҕастар кэпсииллэринэн ыһыахтарга ыҥырыкка сылдьан иннин кимҥэ да биэрбэтэх. Инньэ гынан Биэчэрэ уолунаан айылҕаттан айдарыылаах саха тылын сүмэтин иҥэриммит дьон эбиттэр. Аҕата олоҥхону, уола оһуохайы баһылаабыттар. 1938-39 сылларга тылга уонна культураҕа институт Сэһэн Бола уонна Андрей Андреевич Саввин састааптаах научнай экспедицията Бүлүү оройуоннарыгар үлэлээбит уонна учууталларга сорудах биэрэн баран салгыы барбыттар. Онон Түмэн Түүрэй бухатыыр олоҥхону оскуола үс учууталлара сурукка түһэрбиттэр. Ол түмүгэр Түмэн Түүрэй бухатыыр уонна Киндили Хаадыат диэн олоҥхо сурукка тиһиллэн архивка үйэтитиллибит. Георгий Устинович Эргис, Федор Николаевич Тимофеев биэчэрэни саха аатырбыт олоҥхоһуттарын кытта бииргэ тутара бу бэлиэтээһиҥҥэ көстөр. 1940 сыллаахха Саха сиригэр 400 олоҥхоһут баар эбит, онно Үөһээ Бүлүү олоҥхоһуттарыттан соҕотох биэчэрин киллэрбит. Ороһу олохтооҕо олохтон эрдэ барбыт Михаил Котоконов бу курдук ахтыыны хаалларбыт. Үөһээ Бүлүү Ороһутугар бөх чабычах ырыатын, чопчу биэчэрэ киэнэ дииллэр. Биһиэхэ 1970 сылларга ийэбит убайа Бодойбоннон тэлэһийэ сылдьыбыт Торскай Махсыым диэн кырдьаҕас кэлбитэ. Кини суорун омоллоон хомуйбут «Саха фольклора» диэн кинигэтиттэн бөх чабычах ырыатын эдьиийим Халыына биһиккиэҕэ элбэхтэ аахтарбыта. Кини быһаччы бу биэчэрэ айбыт ырыата диэбитэ. Бу айымньыны саха народнай поэта Савва Иванович Тарасов саха фольклорун чыпчаала диэбиттээх. Эһээтин Биэчэрэ диэн хос аатын араспаанньа оҥостон үйэтиппит киһиннэн кини сиэнэ, төрөппүт уолун Бөтүрүүскэ оҕото Петр Петрович Бечеряков буолар. Кини аатырбыт эһэтин хос аатын араспаанньа оҥостон Тимофеевтан Бечеряков диэҥҥэ уларыппыта. Устар ууну сомоҕолуур, уус тыллаах ааттаах олоҥхоһут Биэчэрэ үтүө үгэһин утумнуур, туйаҕын хатарар удьуор сыдьааннара. Биэчэрэ быһаччы сыдьаана Василий Иванов, Биэчэрэ хос сиэнэ, биллиилээх мас ууһа, норуот маастара Василий Спиридонов Барҕа Баһылай. Биэчэрэ хос сиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, биллиилээх международник лектор, өр сылларга республикаҕа медицина эйгэтигэр уонна атын үрдүкү дуоһунастарга таһаарыылаахтык үлэлээбит, Российскай Федерация Знание уопсастыбатын Саха сиринээҕи салаатын бочуоттаах бэрэсидьиэнэ Василий Тарасович Иванов, Биэчэрэ хаан уруу аймаҕа, биллиилээх ырыаһыт Гавриил Николаев, Биэчэрэ хос сиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Российскай Федерация тылбаасчыттарын сойууһун чилиэнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэчээтин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайына, үгүс хоһоон уонна киэҥник биллэр ырыалар ааптардара Геннадий Бечеряков. Киһи өллөҕүнэ аата хаалар, ырыаһыт өллөҕүнэ ырыата хаалар. Биэчэрэ удьуорун сыдьааннара аатын ааттата туруохтара. Өссө төгүл сэргэх үтүө сырданан күндү көрөөччүлэрбит оттон киһи туруга, киһи доруобуйата биллэн турар кини сөптөөхтүк утуйан уутун ханнаҕына күнэ дьэ таһаарыылаах уонна оттон ситиһиилээх буолар. Маныаха биһиги билигин киһи уутун чинчийии диэн тиэмэнэн ыалдьыппытын кытары көрсүөҕүҥ. Ол курдук өрөспүүбүлүкэтээҕи Михаил Ефимович Николаев аатынан медицина национальнай киинигэр сүрэх, тымыр киинин неврология салаатын бырааһа Надежда Николаевна Лишеева биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сардан. Киһи хаамай сүрүн бу доруобуйатыгар киһи уута буолар буоллаҕа дии. Сөптөөх бу бириэмэннэн утуйа сырыттаҕына киһи оттон этэҥҥэ сылдьар диэн. Чинчийии чааһыгар хайдаҕый бу киһи уутун? Тон үтүө сарданан утуйар утуйууну чинчийэр наука сомнология диэн буолар. Аха биһиэхэ манна Дьокуускай куоракка сомнолог быраас баар, клиника СФУга. Аха, онно полисомнографияны оҥороллор. Онно ол аппаратураны кэтэн, холобур киһи онно утуйар. Онно киһи утуйарын хаачыстыбатын, хайдах утуйарын, төһө дириҥник, хас фаза баарын барытын үөрэтэн көрөллөр. Онно онно холобур хиэттэрэн киһи кыһалҕалаах киһи боппуруоһун онно быһаараллар, онно көмөлөһөллөр. Лади. Оттон сөптөөх утуйуу диэн хас буолуохтааҕый? Онтон основной хаамай сүрүн бириэмэ ортотунан 6-8 чаас диэн. Киһи холобур олороругар, үлэлииригэр, хамныырыгар 6-8 чаас диэн. Ол эрэн хас биирдии киһи бэйэтэ атын-атын. Онон ким эрэ түргэнник утуйан уутун ханаар, ким эрэ уһуннук утуйуон наада. Аны хас биирдии киһи утуйар бэйэтин нуормата биир атын. Майгытыттан, күннээҕи олоҕуттан, условиеттан, темпераментыттан барытыттан тутулуктанара буолуо дии. Ону итиннэ холобура дьон отонник кыһалҕалаах кэлэр дьон бааллар дуо диэн. Утуйар хатаан утуйбат буолар, ууларын хаммат дьоннор элбэхтэр сөп. Үксүн киһи холобур биһи көрөрбүтүнэн олох хатаан утуйбат дьоннор психиатрга холобур сылдьаллар, олох уһуннук утуйбат дьоннор. Онтон холобур аҕыйах кэмҥэ утуйбат дьоннор терапия быраастан хаалаан невролог бырааска, психологка эмиэ сылдьыахтарын сөп. Ону холобур хас биирдии ол ханнык бырааска бараргыттан ол төһө утуйбат буоларгыттан уонна ол утуйбатын ханнык стадиятын төһө ыараханыттан тутулуктаах. Ол бары утуйбаппыт даҕаны оннук көрдөрөбүт диэн буотах. Холобур киһи бастаан бэйэтэ тус бэйэтэ быһааран көрүөн сөп, тоҕо мин утуйбаппыный, туохтан мин утуйбаппыный диэн. Ону бэйэтэ холобур куйаар ситимиттэн ааҕан, көрөн, хатаан бэйэтигэр көмөлөспөтөҕүнэ, уже быраастарга баран көрдөрүөн сөп. Сүрүн биричиинэтэ диэххэ дии, туохтан дии саныыгыный холобура? Билигин Тон причина элбэх буоллаҕа дии. Оттон хаамай сүрүннэрэ диэн киһи бэйэтин туруга, психоэмоциональнай состояниета уонна күннээҕи кыһалҕата, санаата-оноото буолар хаамай сүрүнэ. Онтон Аһылыктан? Аһылыктан, режимиттан, төһө күннээҕи ноҕуруускатыттан барыта эмиэ элбэх. Гаджеппыт ууну Уйгурдуон эмиэ сөп буоллаҕа дии. Аһаа. Уу биитэр сырды уһуктаат, олох хараҕа хайытардаат диэн. Оннук. Антон утуйар буоларга уопсайынан киһи икки чаас, балтараа чаас утуйан иннэ телевизоры, телефону көрөрүн, хараҕын били нагрузкатын именно били маннык телефон, гаджет һырдыгыттан харыстыахтаах. Киһи уже утуйарыгар бэлэмнэнэн, уоскуйан утуйуохтаах. Оччоҕуна уун толору буолар. Онтон хаастан эмиэ тутулуктанара буолуо дии. Оҕо орто хаастаах, эдэр киһи хаастаах, аҕам хаастаах. Онтон оҕолорго уопсайынан кинилэр былаана оҕо бэйэтин психиката легко возбудимай диэн буолар. То это били хитэ хайда илик мэйии түргэн баайтык тымтан турар хатаан уоскуйан биэрбэт. Ол иһин оҕоҕо утуйарын хаана олох били условия баар буолуохтаах. Утуйарыгар уоскуйар. Орто хаастаах киһи холобур уже өйүн-санаатын туппут киһи бэйэтин бэйэтэ уоскутун, бэйэтин бэйэтин билинэн уже хатаан бэйэтигэр хайыан сөп. Түргэнник уоскуйар. Аҕа хаастаах дьоҥҥо буоллаҕына уже туохтаах уустуктардаах. Аҕа хаастаах дьон эрдэ утуйар үксүн эрдэ утуйаллар уонна эрдэ баайы тураллар дии. Биэстэ. Аһаа, биэстэ эҥин тураллар. Ону ону кыһалҕа оҥостубакка бэйэлэригэр эмиэ тус туһаныахтарын сөп. Онтон олох утуйбат буоллахтарына оттон көрдөрүнэллэрэ ордук буллаҕа дии. Хаастаах дьон ыарыылара элбэх буолар. Онно туох доруобуйалара баҕар хайыыр буолуон сөп, ол иһин көрдөрөллөрө ордук. Эдэр дьоҥҥо буоллаҕына бэйэлэрин бэйэлэригэр көмөлөһөр. кыахтара элбэх буоллаа дии. Онтон түргэнник утуйарга көмөлөһөр ньымалар. Ибиэ алгыҥҥа хааман баран киирэн диэн сүүскэ даах Билигин оттон хабы сиригэр тымныы кыһын, ол иһин киэһэ күлэйдиир оччо оруну суох, оптабыгаһа суох. Чааһынай дьиэлээхтэргэ. Чааһынай дьиэлээх дьон оттон хайыахтарын сөп буоллаа дии. А так билигин биир гигиена сна диэн понятие бар медицинаҕа. Гигиена сна диэн ота балтараа чаас, икки чаас инньэ киһи уоскуйуохтаах, утуйарга бэлэмнэниэхтээх, суунан-тараанан, телефону, телевизоры аччатан, хоһун халгылатан, оронун бэлэмнээн, орон диэн утуйар сир, сынньанар сир. Онно киһи телефоннуура, тугу эрэ гынара, токкуйдуура улахан оччото суох. Уонна маннык биир ньыма баар. Өпкө холобур киһи утуйбат буоллаҕына, бастаан сытаҕыт, ол барытын ритуалгытын оҥордугут. Уже бэлэмҥит утуйарга уһуннугут тараанныгыт, ыһыттыгыт уонна 15 мүнүүтэ сатаан утуйбатаххытына тураҥҥыт кинигэтэ ааҕын, биитэр маннык биир тэтимнээх монотоннай дьыаланан дьарыктаныаххытын сөп. Онтон уугут кэлбитин биллэххитинэ, өссө биирдэ боруобалаан көрөҕүт. Оннук иккитэ-үстэ хайаан боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Ол эрэн сарсыарда турар бириэмэҕит чааһын ылырпаккыт. Сөп, оннук хас эмит күн кэтэнэн бараҥҥыт олох көмөлөспөт буоллаҕына, дьэ уже токуйга түһүөххэ наада. Вот ити монотоннай биир маннык дьарыкка туох киирэн музыка буолуон сөп? Кинигэ ааҕыыта буолуон сөп, туох эрэ дьыала, дьиэтээҕи дьыала буолуон сөп. Холобур, кыратык иистэнэр, тугу эрэ пазл оҥорор. Били биир кэмнээх, биир тэтимнээх, улахан хамсаныыны эрэйбэт дьыала буолуон сөп. Дьэ, махтал, Надежда Николаевна, бүгүн биһиэхэ кэлэҥҥит үчүгэй баайытык холку баайытык, наҕыл баайытык бэйэҕит ньымаларгытын кэпсээбиккитигэр, ырдаппыккытыгар эһиэхэ үтүө күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу курдук субуота күнү сынньалаҥнык, дьиэ кэргэҥҥитин, чугас дьоҥҥутун кытта ыкса ыксаабаккаҕыт эрэ холку баҕайытык уонна бу этиллибит ньымалары туһанаҥҥыт олус үчүгэйдик атаараргытыгар баҕарабыт уонна өссө күүскэ сэниэ күүс-уох эбинэн кэлэр нэдиэлэбитин биһиги эрчимнээхтик эрэллээхтик көрсүөҕүҥ көрсүөххэ диэри.